Do you feel the vibes? Biar gadis sieli anak dek mane nempel yang gadang sayang dia agak kalau bajadi biar den agak de anak dendang anak dia agak lai bajadi biar den agak yo anak dendang. Tapua ami-ami bilalang kupu-kupu iko untuk Renti dan iko untuk aku. Allah tampak dan baju hitam karena hati dan noi di buenyo nasa mulo dah kasih amat dalam tegula gayung sudu imatonyo karena mulo dah kasih amat dalam tegula gayung sudu imatonyo. Oi nanti api 1001 nana pamereda muko balakang pilih ada udayo nana katuju cie nana kete cie nana gadang pilih ada udayo nana katuju cie nana kete cie nana gadang tak buat ami-ami lah bila lang lagu kuku bisu ada nama laki lo bati anak lambu tak buat ami-ami lah bila lang ramu-ramu jadi yo nana kini banyak lain agak gantinya. Kami na urang di bandai dia pai ke pasar dua iko udah dia disuruh pilih udah bawa saja keduanya iko pilih dia pada mami dia bawa saja keduanya. Dudu ala udah we di nanare nana barendang dadian suajuo indah tentu dah badan aku ketek nana salero dah we gadang pulo indah tentu dah badan aku ketek we salero dah we gadang pulo. Biarlah ladang tamonyo rapi asale majalan Tanjung Ladang biarlah badan dia ona kete asa salero malai gadang biarlah badan dia ona kete asa salero malai gadang tapua ami-ami bilalang kupu-kupu siang kane kaki malam kane tenju. Oi nana barendang awak di bari oi nana barendang dian suajuo walaupun banyak ada kapang ganti anak talau tabayang juo walaupun banyak bang oi kapang ganti oi jangan lama tak tanah juo oi buka barada hari kini manganyo
dehan tapua ami la bila lang kuku bisu ada nama lagi lo alia lambu tapua ami la bila lang ramu jadi yo nargini banyak lain kagan yo tapua ami la bila lang kuku tagadai la para kopi dan bae walang kiwaru Tuang keripit, hai tulang bawang. Kalau bibir tergigit lah sakit arang-arang. Tuang keripit, hai tulang bawang. Kalau sakit jongit pina Nikola Maharang.